Кто тут у нас пришел? Сәләм, сәләм. Как дела? Хәлдәр, һәйбәт. Нимәкәй? Мин аҙаштым чуть-чуть. Ҡайҙа? Сыҡтым да теге. Әллә ҡайҙа туҡталдым. Ни һин беренсе тапҡыр килмәйең Вы дә? обшили же дом. Мин башы өйҙө обшивать кәрәк, был өйҙө танымаған. Юҡ, улай белә. Ты такая интересная. Вот ҡыҙыҡ. Вы обшили же дом ты. Вот и мине Да, я не көлдөрҙө. узнала дом. Бында беләһегеҙме, что происходит? Тут происходит ограбление банка. Бына банктың төбөнә төштө Альберт. Азалияның копилкаһын шутлай. О, күпме аҡса. Азалия әйтә Альбертҡа, чтобы ул забрал всю мелочь и дал крупными деньгами. Да, Азалия? Сколько ты собрала? По-моему, там 4000. 4000? Да, я один год собирала. Один год? Бер йыл эсендә 4000 аҡса Азалия йыйған, представляете ме? Что-то оҡшамаған Альберт 4000-гә. Оҡшаған. Оҡшаған? Бына еҫтәнке. Уже. Счетовод беҙҙең Альберт. Всеми финансовыми вопросами занимается у нас счетовод Альбертик. Ничто, ни копейки. Просто так, без его ведома, из дома не может уйти. Эй, тотам әле мине. Может, у тебя же это как-то получается. Гөлсөм, һинең ирең дә шулаймы? Финансами ул занимается. Бына беҙҙең дә шулай. Еҙнәң занимается финансами. Бында беҙҙең парикмахерская дома. Бына главный парикмахер ауылский Гөлсөмкә. Сейчас будем выпрямлять. Будет меня делать прическа. Бына толом-толом башҡорт сәстәренә эшләй башкирский, деревенский прическа. Башҡорт сәстәре лә һуң, бына ла һуң. Нимә башҡорт сәстәре? Һап-һары. Башҡорттар һары тоже була вообще-то. Мин сәстәр алған вообще-то. Еще раз. Вроде. Ойошҡан, что ли? Что, мин иртәнсәк кенә тарығайнымы? Да. Нишләй беләм вообще? Ну, я умею выпрямлять, что Да? тут надо знать. Мин, например, не знаю, что тут надо знать. Что тут надо знать? Короче, дуҫтар, ҡарағыҙ, непрофессиональный ауылский парикмахер Гөлсөмкә нимәндәй шикарный профессиональный прическа эшләп ҡуйҙы. Күрҙегеҙме? Юҡ, ысын прикольно, ой, рәхмәт. Ой, инде минең һеңлеләрем, береһенән береһе матур, береһенән береһе уңған. Бахыр минең примером өҫтөнә. Ку-ку. Короче, дуҫтар, мин заказать иткәйнем шашлыки на огненан. Огненең хужаһы миңә прямо сәскә килгән, представляете ме? Днем рождения. Ой, рәхмәт, ҡарағыҙ сәскәләр. Вообще прикольненький, ой, рәхмәт. Ҙур рәхмәт. Вам спасибо большое. Әйҙә, Приятно. и ҡунаҡ булабыҙ, значит. Машину заглушу только. Әйҙә, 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 ин. После школы. Күрҙегеҙме? Огненың хужаһы даже миңә сәскә килгән. Бына ҡарағыҙ ниндәй открыточка бында. Тик хәҙер открыточканы ҡуй. Самому харизматичному блогеру с днем рождения от команды шашлычной на огне! Прикиньте! Самый тәмле шашлык – это шашлык на огне. Белеп ҡуйығыҙ, кстати говоря. Вообще удобно. Потому что гел Альберт бахыр жарить итә көнө-төнө бына готовый заказать иттек. О, блин. Хәҙер, короче, ошонда картошка эргәһенә ҡуябыҙ. Әле ҡул менән алһаң буламы вот это? Крылышки. Минең ҡулымда ғына, если что. Һин нимә эшләп тораһың? Давай, не надо смотреть, надо делать. Ҡара әле, иң ялҡау киленебеҙ беҙҙең ошо вообще-то. Кем белмәй белеп ҡуйығыҙ, исеме Айгөл. Самый бында эшкә шәбе Зөлфинә беҙҙең. Баҡҡан да ҡарап тора, вообще, это иҫем китте. Ни стыда, ни совести. Эх. Так, күберәк һалығыҙ ҡыҙҙар, йәлләмәгеҙ. А. Горячий еще и Пальчики оближешь. Горячий ғына килеш алып килгәндәр. Еще итмәһә берәгең пробкаға эләккәндәр. И горячий килеш алып килгәндәр. Грибочки, еще бер шашлычок и овощи. Ҡарағыҙ, бындай матур блюдо. Видно, доволен. Мин башҡа ҡуям мин быны. Дуҫтар, минең артымда бына ҡунаҡтар тиҙ генә күрһәтеп үтәм, бына ошо ғына. Уларҙың яртыһы төшөрөргә ярамай, потому что уларҙың яртыһы эшләй КГБ-ла. Шуның өсөн миңә приходится не снимать, съемки запрещены. Ну, улар күп, бына ошолай тиҙ генә күрһәтәм, бына ошолай, всё. Күрҙегеҙме? Мин сырыуҙа ашайым, мине может төшөрөргә. Шашлык ашайым тәмле итеп менә. Ныҡ тәмле шашлык. Ҡайҙа эшләй еще раз. Шашлык тәмле тимен. Әйнән баш. Ишеттегеҙме? Был кеше, дуҫтар, эшләй ЦРУ-ла. Ай, ЦРУ, ай, ЦРУ. ЦРУ-ла эшләй. Центральное разведывательное управление эшләй. Андағы эшләгән кешеләрҙе, оказывается, төшөрөргә ярай. Ә КГБ-ла эшләгән кешеләрҙе төшөрөргә ярамай ни в коем случае. КГБ кем белһен тип атала бит ул. Нисек, нисек аталар? КГБ кем белһен тип атала. Әйҙә, ҡунаҡтар ашап торалар. Так, йәштәр, давайте, кушаем, кушаем, давайте. Да, вкусно очень. На огненың хужаһы, давай аша, үҙеңдеке кеүек шашлыкты күреп. Тәмле бит шашлык? Тәмле, тәмле. Пользуясь случаем, хочу передать привет. Кемгә? Беҙҙең ауылдашларға, уҡыусыларға, уҡытыусыларға. Һәр береһенә дә привет. Уҡытыусыларым бар, уҡытыусыларым, алар хәҙер оло кешеләр инде. Әнигә, әтигә, күршегә күптәр алар. Айрат, ҡәйнешем, һин не хочешь пользоваться случаем и передать привет? Мин көндә привет передаю. Килендәштәрем, вы не хотите воспользоваться случаем? Кому хотите передать привет? А? Никому. Ҡәйнәгә хотя бы передайте привет. Бына был Алмаз на огне шашлычныйның хужаһы. Ул, ҡыҙҙар, не женат, холостой. Короче, ҡыҙҙар, ул без обременения. Аның ни юҡ, нимә әле анау, алименты юҡ. На иждивении детей нету, бывшей ҡатыны нету. Так что, ҡыҙҙар, Алмаз, һиңә нисә йәш? 22. Вот ты же 22. Уже 22 года ла. Представляете, ул бизнес асып ебәргән. И холостой, ҡыҙҙар, был ныҡ хәтәр лакомый кусочек. Һин ҡайҙан? Уфе живу. Ну, уфимский что? Хайбула, Хайбула. Ну, что это? Эйе. Әллә ҡайҙан райондарҙан киләләр, киләләр ҙә мин уфимский тип хәбәр һөйләйҙәр. Хайбула егете, 22 йәш, Алмаз, не женат, дуҫтар. Ссылкаһын аҫта ҡалдырам. Без пробега. Без пробега. Ҡотлайым булды. Шулай ҡотламайҙар инде. Я жду поздравления. Не ҡотлайым тимен. Ҡотлайым. Иҫәнме һау. И все. Өйҙә лә мине төшөрҙө. Короче, дуҫтар, хәҙер мине килендәштәрем ҡотлайҙар. Килендәштәрем мине вообще яраталар. Ну, башта мин килен булып төшкәндә Зөлфине самый вредный ине, ул мине һыйҙырмай ине. Ну, аҙаҡ һыйҙырҙы. Ана хәҙер ул мине ҡотлай. Миңә ҡартайма. И беҙҙе шулай үҙең артынан селкетеп тор. Рәхмәт. Һәм таҙалыҡ инде, остальное все есть. Бәхет, шатлыҡ, именлек, сирләмәгеҙ, тала булығыҙ. Тағы нәмәгә тип. Былай күп һөйләгән күргән юҡ. Беҙ дә бергә шулай бергә йәшәргә инде. Рәхмәт. Рәхмәт. Давай килендәш. Рәхмәт. Бына, дуҫтар, Мәңге ҡартайма. Самый минең килендәштәрем, самый лучший. Вообще, бына тигән килендәштәр. Ысын шулай инде, нимәкәй. Дружный йәшәйбеҙ, Аллаға шөкөр. Самый һәйбәт килендәштәрем минеке. Пу, пу, пу. Ой. Былар кемдәр ул? Минән башы менән ата. Ҡыҙҙар, ҡарағыҙ, вообще, что это такое? Ой, рәхмәт бирегеҙ. Әйҙә, атышайыммы? Так, нимә эшләргә? Барырға кәрәк. Мин ҡул таяла бай. Һа, барырға кәрәк. Ай, бында хәҙер белә. Алды был яҡҡа атыр инем башы. Күс етмәй ҙә. Былай ҙа оҡшайһың. И без твоей палочки ты не Твоя палочка может никакой заряд не давать. Юҡ, эшләй, ул эшләй. Человек-паук меня аталмай. Вот в чем дело. Был серле палочка. А, серле палочка. Короче, серле ебәргән человек-паукты, у которого палочка аталмай. Серле, рәхмәт за подарок. Ҡотлайбыҙ һеҙҙе. Миңә рәхмәт ҙур итеп, миңә оҡшай человек-паук һәм аның палочкаһы. А про подарок забыли. Айҙа, асайыҡ. Салып. Угадайте нимә унда? Давай, нимәкәй. Я надеюсь, анда не палочка. Хәҙер асабыҙ, так. Ҡайҙан асылаһың? Ә, мына ошоно асыла. Так, мә, тотоп тор. О, бында ҡара, ҡара, дуҫтар. Миңә Серле ебәргән ике мандарин. Ну, палочкаға. Палочкаға, наверное, ошо. Мына ҡарағыҙ, ике мандарин и палочка. Что это означает, я не знаю. Шунан һуң ебәргән миңә ике носки. Чтобы мин, наверное, өшөп йөрөмәһәм. Ой, инә башы! Еще ҡарағыҙ! Ҡарағыҙ, миңә еще ебәргән серле трусик! Так, инә башы, мә тотоп тора әле, ҡарайбыҙ, бына серле трусик. Дуҫтар, миңә серле ебәргән еще серле трусик! Инә башы! Серле, ты угадал мой размер. Это прямо-таки мой размер. Мына, тап килә. Мына, ошолай. Обязательно кейеп йөрөйәсәкмен. Ҙур рәхмәт, Серле, бүләк өсөн. Очень прикольный үтә. Серле трусик. Әгәр ҙә, дуҫтар, һеҙгә ошондай трусик оҡшаһа, обязательно Серле аккаунтын ошонда ҡалдырам. Ул выпускает такие серле трусики. Еще миңә хат ебәргән Серле. Так, хат уҡып. Так, бында нимә яҙған? Ҡәҙерле Миләүшә, тыуған көнөң менән тормоштоң бар матурлығын күреп йәшә. Рәхмәт, Серле. Туйғансы аша. Аны мин былай ҙа беләм. Рәхмәт. Сысҡансы үфер. Сысҡансы үфер тигән. Вообще. Ҡайҙа киттегеҙ был мине? Мына бит инә башы. Һин тормоз даже ата алманың палканы. Мына ҡыҙыҡай атты. Рәхмәт. Ирина. Ирина атты палканы. Потому что ҡатын-ҡыҙҙар более палка менән умеют больше обращаться, чем какие-то человеки-пауки. Әйҙәгеҙ, сәй булайыҡ. Әйҙәгеҙ, беҙгә ҡунаҡҡа инегеҙ. Рәхмәт. Бүләктәрегеҙ. Әйҙә. В смысле, ҡайҙа? Ҡунаҡҡа инмәне. Килгән, просто килдегеҙ, что ли? Хәҙер һеҙҙең алдығыҙҙа беҙҙең бывший күршеләр, бывших не бывает тигәндәй, беҙҙең күршеләр, Татарстандың атҡаҙанған күршеләре, Роза менән Роберт ҡотлайҙар. ЦРУшниктар. ЦРУшниктар. Улар күп ЦРУ яратмайҙар, әкрен генә һөйләйҙәр. Опять привет можно передать, да? Беҙҙең бер красавицабыҙ бар. Ух ты, мин красавица. Шуңарға күп итеп матур һүҙҙәр әйтәсе килә, бөтөн кеше әйтеп бөтөрҙө. Давай, давай. Короче, дуҫтар, еще мин заказать итеп өйгә плов. Настоящий узбекский плов. Но был плов минең әпкилде һеңлем Ләйсән. Ә ул эләккән пробкаға. И, ни, плов бахыр һынған. Өс сәғәт килде. 3 сәғәт килде пробкала менән. Плов менән башы. Ҡарағыҙ, ниндәй матур узбекский. Узбекский плов бында. Еще лаваш әйтте һалғандар. Ҡут теймә шул лавашты. Мына Ләйсән әпкилде. Ҡара, зеленая. Смотрите, все мы в зеленый. Ҡыҫтырма түгел, төшөр әле. Был ни? Йәшел күлмәктәге ни? Минең һеңлем пловтың яртыһын ашап бөткән дә яп килгән. Ҡарағыҙ, дуҫтар, нимә тип плов? Вообще һынған, конечно, блин. Ну, ярай инде, әйҙәгеҙ. Азамат красавчик, ҡандай сәскәләр подарки. О, красота. Ҙур рәхмәт һинең шундай поддержкаңа. Беҙҙе гел ҡунаҡсыл, асыҡ йөҙлө итеп ҡаршы алаң, шундай һәйбәт итеп ҡунаҡ итәң, тәмле итеп ашатаң, көслө, көслө илат. Һәм Я хочу, чтобы вы были толще, чем я. С вами можно о чем угодно поговорить, с вами любой человек найдет общий язык, с вами любой человек сядет, подружится, потому что вы такая хорошая, добрая, открытая. Был һиңә беҙҙән бәләкәй генә бүләк. Рәхмәт, ҙур рәхмәт. Ҡарағыҙ, дуҫтар, бында миңә штатив подарить иттеләр. Һәр сәғәт, сығып киләтәм, сығып киләтәм, сығып киләтәм, һәр специально обниматься итер өсөн. Рәхмәт ҙур итеп. И, рәхмәт, Гөлсөм, рәхмәт ҙур итеп. Ныҡ яратабыҙ. Мин прямо шундай штатив хотела. Специально, кстати, мин бүләкте һорап алдым. Рәхмәт. Азамат вообще красавчик. Если что, ул өйләнмәгән, аккаунтын аҫта ҡалдырам. Я больше слушаю, хочу передать привет. Эй, эй! Седая ночь, и только ей доверяю я. Знаю, седая. Эту линию колен. Целовать последний раз.